Headington hin kong hon na hi, ahung sot thim tan. Ahivanga hi, akoi jou lou vanga hi potdoh kit u ahin. Ahivanga chu Pathen in lampi akoipi hin tin. Mi kimang chu bol ding ahin, ahivanga chu kipa thu jo ka tuni hin sei in. Jisung a, Helen, i thase ni a jong le, i lunggim ni hilou le, i lungkham ni hilou le, lungboi ni ahi a jong le, ama koma che a le chun, kitilkhouna thei thil tamtah isei pen, Bible chang lang hita jong le, Bible lang hita jong le, kei dinga jong kitilkhouna thei thil tamtah isei doh pen. Chuteng le, ahivanga vang chu, keini jong khang kimanchah non hi, mun tamtah kana che hon tan, home visit ho a jong hi, Helen hin eina pui ji hin, in kaga chung ji hin, chapana jong kitilkhouna nin tah tah ahivangin, ahivanga kache ji hon teng le, mi na kache ji hon teng le, Chakhum pa hi aring sao ji behseh in, athusei le, ahung sao ji teng, mi na kiche a, in tamtah chot di hung ji teng le, ama hi thu ahin sei sao a, ahin sei a le, ahin ngah jou ji lou, imacha le kisei thei lou, in jong kichon chai ji lou e, ahivanga chu, ama pana, taona man jeng hen lang, insunga iti dindoh a, thusei ham, ti ho jong hi, chulai a eipuina jeh a chu, kei ding jong kihilna hi, chena chu, kipa thu kahin sei kit in, Helen nang chunga. Chuteng le, ama jong hin, counseling a jong kana lut in, Bible chang ho jong hin pi ho jong kasim jin, chuteng le ken jong kalungdei, kabol ho jong kaseipeh le. Abang khat koma isei a le chun, eitilkhou thei hilou le, ei motivate thei thil ahung sei behseh jin hin, ahivanga ama koma isei a le chun, motivation hi tamtah in, ei jong ei kimotivate in, chena hi, nache jong hi, hung kile kit le chun kati hin, ahivanga hung kile teng jong kei jong kanom lou mai thei tai na, ahivanga hung kile kit ding kati in, chuteng le ahung lut titi la vang chu, Chakhum pa hi a strict thet hin, ahivanga ahung um le, ahui in, ahin mat, ahin mat hin, chapana chu, thu jong ahin ha sei te hin, ahivanga, hiti tabang a chu, pan ding hin, ti tabang, iti sei dia, chaplain hi a jong le, ipan mun chu kihen a, chuteng le, mi lhagao pui a, iti sei dia, tilkhouna ding hilou le, phon ding mun a jong, mi ana pho jin, ahivanga tulang a mi pho ding ho jong, ha bol behseh ton le, ke he, mi kiphalam he tan le. Kiphalam he tan te, ahivanga chu kihon nang sung a kana la po ve, neina phon ho jong chu na, neina hi tabang a kati lou ve ti jong chu kahin hesah nom in. Ajeh chu, chulai mun a hi, eipho diu ho chu, eingailu jin a, eipho hin, eihil hin ti ho jong kati lou ve ti chu kahin hesah nom in. Chuteng le, thanopna ding thil tamtah jong eina boldoh diuvin, ajeh chu chulai mun a hi thanopna thei tia le kihoi jong hin. Bible he nom jong kamu nom in, chuteng le, kasim uva jong le, ipi dinga kasim u ham ti ho jong hi. Bible question hin bolpi ho jong. Kihoi dinga jong, iti sei dia, hetna kanei hin Bible langa jong, Bible question hin bolpi ho hi. Ajeh chu Bible question bol dan le chun kihoi jong hin, kamo sim sim diu hin, Bible question hin bol a le, chua pana chu koi hi ipi ham tia, chuteng le, chi hi, chulai hin sim diu hi, ti ahilou le, memory verse hin ti ho hi, kihoi dinga jong kaphatchom diuvin. Chu hi, chulai mun sese a kamanchah lou diu hin, chulai nga, chulai pat kapotdoh teng le jong, apang langa, houbung sung hihen lang, insunga jong kamanchah diu hi, ti jong chu kahin seipeh nom in, chena kipa thu kahin sei kit in. Chuti teng le, short story ho hihen lang, moral ho hin bolpi ho jong hi. Ho jong, nang jong, pan hin ha le, insunga lang panga jong hi. Chuteng le, kihoi dinga jong kaphatchom diuvin, ajeh chu, mi lah ding lou thei tua jong kei jong hi, mi lah ding lou a thusei jong hi, kahung lut til a chu, kajah chen sei ding, kagel a imacha um ji pon ahivangin, nangin iti ho hin bolpi uva, short story ho mi lah hin ding lou sa uva, chuteng le, short story hilou le, moral story, chuteng le, Bible character ho, thusim nahin sei diu hi ti ho hi. Kahung kijil jiuvin, chapana chu, mitin di, mi lah ding lou ji dan ho jong, nang, kahung them, ajeh chu chulai mun a mi lah ding lou, iti din ham mi lah ding, adin ding ji dan jong neihil uvin, chuteng le, iti introduce kibol ding ham hilou le, iti, ipi sei masat ding ham ti ho jong hi, chu ho a pana chu kakihil doh ve ti chu kahin hesah nom in chena, avel vel a chunga kipa thu kasei in. Chuteng le neihil nau ho hi, keihon kasumil lou, ken jong kasumil lou ding, kasumil lou diu hi, keihon jong taona, hiche a jong le taona neina geldoh jing uvin lang, keihon jong taona kahin geldoh jing uve ti chu kahin sei nom e, keima phat chan chu tante. Brother James in phat chan chu 5 minutes. Thempu ho toh kahung pang ing. Athempu gun jong kei hin. Ahi ti chu tale. Thank you. Sei ding tin cheng Brother Romex, Brother Romex toh Brother Ramu hin sei ta. Kei jong tema kasei le. Hiche lai a, ikimanchah nau, chulai khung ma pana hi. Ulin, umchan hi, umchan le, ahinkho man dan hi kavet na le. Kitilkhouna tamtah kanei in na. Hiti chun kei jong. Ama, iti sei dan, spiritual a, lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle. eina tilkhou jin, hiti hin um le chun phante, hiti hin um le chun phante tia eina tilkhou jin. Hiche jeh chun tu dinmun chan gei a hi, chulai a dingdoh thei a, ama in eitilkhou a, eikaihoi jeh a, chulai dinmun a kahung ding thei ahi ti kahin phondoh nom in, chule ama chunga kipa thu kahin sei nom in ahi. Kahin sei, tam jong chun tam sei hih ing kating, kahin sei ma bangin, thempu gunse jong kahi in, alon le achapate jong kahi deh pon. Hijongle, hiche Number bung 6 chang 24, 25, 26 hi, ama hin ahin kiching jing dinga kahin simdoh ding ahi. Pakai in nangma phattheina boh hen, naching jing hen. Pakai in nachunga amai vah salvah jing hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hin ve jing hen lang, hiti chun nangman chamna nape jing hen. Pathen in thutheng simdohna phatthei boh peh hen lang. Hiche abung achang hi, ama in, chulai a kona ahung potdoh seh louva, ahung sunga jong, Pathen in hiti chun aumpi jing in. Tua chulai hin dalha a kona hi, eiho dalha hung potdoh ding tan, hung potdohna, anunga kakivetna ding, ti tau tin. Chua hi, Pathen in hin umpi jing hen lang, phatthei boh hen lang. Ama in agel sanga hoi jo le pha jo a hin gonpeh hen ti jong chu, kahin seidoh in tin. Chule, hiche lai a hi, brother Amo in ahin sei tan. Nung kile ding kadeisah lheh jeng uve ti bang chun, kei jong kahin deisah peh lheh jeng in. Hiti chun, nung kile na bang ham khat, mi, tua hi mi khat na nung potna a jongle, mi ni a nung kile ding ta in. Room jong chu lampi pi na kibong nan tin, na tin. Ahi pi chu tale, ikimanchah nau sunga hi, keiho, client ho kahiuvin, ikimanchah khom nauva hi. Kasei jong sei, eimite sei ngai jong khatcha kium pon nan, nalunghan na, phatseh a nalunghan na, kahin bol doh mai thei u ahin chule. Ahivangin, nangma lunglen na kipe in chule. Pathen lungset jal in, keiho nei lungset uvin, nei ngaithem uvin, nei hethem uvin, hiche jeh chun kipa thu kahin sei ahi. Hitia nung potdoh phat tah le hin, nung potdoh jou nung teng jongle, keiho ding hin taona in nei geldoh jing jeng lang, taona lam hile, ipi lam hile, iti sei ham. Phone jong tulai hin um so so tan jeh chun kihou mat jing utin taona lam in kitilkhou to, chule tao kap to jing ute ti chu kahin seidoh nom in tin. Kahin seidoh na chunga kasei khel um a le, nei ngaidam un lang kasei kha seng seng Pathen phatthei boh peh tauhen. Tua hi la khat isah diu. Kichai teng le chaplain pu in minute 5 ama houlimna hin nei tin. Chujou teng le chun, phat chomkhat kikhen jong leu hen te khu kikhenna a ina sah diu, ina kikhen doh diu, ilupna cheh uva ina um tah diu ahin. Adela ni kah ni a i koi pa Pathen kathangvah in. Chule, nijang a, elder program kabang a, ni bom ti, kakipah mama jing. Asei ding hi, nomtah a kisei le, ka ding le. Minute 5 ham khat, khat tah minute 10 chu sei ding ahi a chu. Hoiya pat a iti ham sei dam. Nei ta. Abul a chu, ahung hung ti ding chun. Atam jo vang ka dia pot tan na. Ahung hung ti a chu. Ama khat a sei ding a chu. Hahsat a tah tah jong anom thu na. Ama ma, ji tho. Ahi jong le. Ei hethem aum na, chulai lah chu. I hin da, chule, ei hethem hi, aching tah tah na um. Tam jo jong pot tan na. Khu thim cha cha in, i hang thu ki he jing hi. Langkhat a sei ding chun. Nao jouse jong chu, na pha soh kei ve. Kei umchan chu kisei hen lang chule, nangho umchan kisei hen lang hi chun, asao hung sao ding. Asei ding pen hi, ipi le, chomkhat i umkhomna sung uva hin. Kei jong hi, nei chinchahna jong tam ding ahi. Chule, nachung uva hin, imacha chu la kibol poi. Neh le chah nangho a ti jong le, deimang in chun ache thei kit poi. Langkhat a sei ding in chun, tuni jan hi, ipi na kasei doh nom pipen hi. Chulai mun a hin, Pathen thu, ijat kisei hen lang hi jing jong le, thupi pen hi, a um ho, iti gel ngai uvin tin. Adehset a chulai a hi, Pathen thusei hung jing ho hi. Tua chaplain hung pu ding hi ho hi hen lang. Chule akoi jong le. Aphat vang khat hi, i gelkhohna ban uva hin gelkhoh u le. Ajeh chu, Pathen thu a kimang ho hi, mi kiphatna kiphat lang ahi na. Cha ka dam u ti jong hi, ahahsa na. Ahilou le, ti hin dop ti u ti jong ahahsa na. Joi. Apui tamtah um e. Seidoh theilou, aha tamtah um e. Hitia gache a nangho lah a, an ganeh kiti ho, kisil kiti ho hi, thil hahsa tah ahi. Ahivangin chun, hiche ho jouse jong chu ahung kibol khom khom in, akiche khom khom in. Very chepna lah hihen lang, ipi lah hihen lang, hijeng jongle thil hahsa tama tam ahi. Ahin ngailutna jal in chun, hiche hi ahung kiche, ahung kiche. Bang khat loi chun, ei hethem uvin. I vel a, very chepna lang pi ding hijongle chun, pho ding iti jongle, jole, ya, nungmi khat te ti ho chan ti nei lai na. I pho nom lou. Ahi lai. No la ding ahi, jole lunghang khat ham, lungnom mona nei khat ham ti ho jong hi, kiha gel ahi chu. Akiha gel mama jing. Hijongle, thil khat bol lou te, tong te, ahilou jongle, hitabang hitai ti jing jong hi, ahahsa jin, avel vel a sei ji ho hi, kalam ji. I pasoh kei uvin, ahin, i lhahsam nau atam nalai. Ei jong chu kilhasam e, tin pana sei ding a chu. Lhahsam na tama tam e. Hia chu, tua hi, dam bei, i hung nalai lou ahin. Adehset a, Pathen natong ho hi, nasatah a chu, jana chu hilou in, ipi ham, hetthemna pa na, ha nei u tin e. Ja kiti teng le, achom nang pe khat na, na lah khat jong kati a chu kasei nom lou hi na. Hetthemna pa hi atam ngai. Respect ahilou le, hindan mi masanga, hiche hi athip tete ngai ahi. Chule, nangho hi, nahahsat nau, nagenthei nau ho hi, akinei in, akipuna in ahi. Ken jong chulanga, seithei chan in akisei ji in. Nangho jal a jong, hiche langa hi, hiche gam khat na jong, ken jong thu kisei a. Hiche gam khat na, neo na thei hihen lang, hijeng jongle, ikineo jing tabang khat na, thil atam atam kibol ahi. Ahivanga chu, hiche gam khat na kigel khoh jeh vang hin, bang khat loi hin, itiham khat jong chu, eimu mai thei kit ji ahi. Asei a sei ha khat ahi. Nang le cho jouse hi, hethem lou chu ngailutna jal ahi, nahon jong, eihon jong, ikingailut nau ahi. Hia chu mihem akihi, deival jeh a, nakiphona ho, ahilou jongle, nakihouna ho, thil tampi jat a tamtah um ding ahi. Ibola hiche kibol ham tile, ngailut val jeh ahi. Tunin, nangho dingin imacha jong nehsah thei jong kanei poi. Ken kadei pen chu ipi ham tile, chulai mun a kona hung potdoh a, naphat teng le, ikimuto uve le, ipi hijongle na, special khat na chu, hiche pa chu ken ka target ahi na. Ahin, nei jachat uva, ahijongle, itiham khat na neimu uve le vang chu, tuni kihet nau achaina hi nei thei ta na. Ahin, hung potdoh uva, naphat uva ahile vang chu, ihinkho kal uva, ikihet jing diu khat na um in ahi. Chule, tuchung kapotdoh ding hi bang khat loi jong chu lungdong mai thei na, tuchung jong chairman pan na kan sei. Chulai mun a hi anopna jong aum in, ahahna jong um e. Hilai mun keu ahipon, mun dang dang jong um e. Tuchunga hi anom mo behseh e, ti jeh jong a pot jong kahi dih poi. Ajeh a chairman pan asei ma banga chu, exam jong kanei in. Chule maban program jong akinei jeh a chu, Pathen damna eipeh le, jinei ding ti ho vel jong ana kigel tah jeh a chu na, hiche ho kin a hung pot ding kahi. Nangho jouse jong hi, khat apot ding le lang khat asei ding chun, thomhao jong um mai thei hi. Bol khat loi chu, amu da ho dinga chu, naphah jong um kit mai thei na. Hitabang chu um kit hi. Hijongle, hiche lai mun a hin, nangho jong lunglen tah in hung pang uvin lang, ahahna tamtah um ding ahin, jo jouse, jo mai in. Hijongle, staff chan ho. 电量低，请及时充电。 Ahin, amaho jouse jong, ajo chan uva, pan ahin lah u ahi. Kei jong kidam ahile, nangho, chulai mun a hi avel a, hung kit thei lai na. Ahi ti hile, lang khat a sei ding in chun, tuchunga, i umkhom u hi, anom e. Anopna tah khat aum e. Anopna tah chu ipi ham tile, experience atam in na. Experience akihou. Khat khat na hi, houpi ding kiti le, hiche jong hi ahahsa jep ji. Bang khat loi hi, counseling kabol ding, kihoupi ding tile, kaphatmona bang umlou ti langa hoi dia ji mo na. Hiche ho hi, ikihetchetna ding, nang le kei ikihetchetna ding, relationship isem letna ding ahi bou na. Kichat lou diu ahi. Tua jong social media um ding ahin, chule bou um ding ahin, hung u kihou te ti ding le, thanom tah pan la ngai in, iboina ho sei ngai in, ilhahsamna ho phondoh ngai in. Ahi dan dan a, um ding, helou sasa a um ding chu hi, bou bou ding. Ihetna sasa hi jing jongle, bou ngai le lai, thing pana sei ding a chu. Hetna sa kiti le, khat na kona ihet pa le, khat na kona ihet pa jong, hetchet lou aum ahile jong chun, idoh ahile, hung kicheh be be le lai ding. Hiche nadoh pa chu, nangin namelchih den den ti. Hiche chu, nanga dinga pan a hung phachom ding ahi. Sei ding tampi um jing jongle, kihethem mai u tin na. Kasei nom pipen chu, hung damsel ding lang, kavei ding le, Kipah tah in hung pot uvin lang, in lama i um teng uleh, phatah in Pathen a ipi u tin i khomang u tin. Tuni in i khantou jong le, khatvei teng le Pathen in mi jouse, tahsan chate suhkhom ding mun, hiche lai mun a chu i kimuto kit u ahi. Pathen in, Pathen in phatsah le leiset a jong, tongkhom ding, kehkhom jong diu ahi. Hia chu, tu chunga, tuni lha a, farewell program nei manpi ho, na chung cheh uva kakipah in, chujongle, jo a, pachatna in sei ho jong kakipah in, chujongle, ka umchan ho, ahoilou tah tah jong um ding ahi. Toh thei jong tamtah um ding ahi. I nuina thei nauva i thom ho jong chu, khat a sei dingin, asin kagel pon na. Mihem chu negative jong akium in, positive, i mitmo na jong um in, i mitthei na jong um ahi. Hia chu, anopna dinga i bol u hi jing chu, imacha kagel se poi na. Hung dam uvin lang ho jong, Pathen in bu uvin tin, khatvei teng le damsel in, i muto kit u te. Chuteng le lungmong mo louvin, nangho jong naphur to, hin sai uvin lang. Na kigel a, kichit teng le, hung pot uvin ti hi, achaina pen a kaga sei hi na. Dei ma kihei in, sei khel, sei ding dang tampi um ding ahi. I lunghan a ho jong, i ngai thim u te. Tuni jan a, chomcha, niam niam jong, i khom kan nei in, kipa thu lang kan sei in. Maban, toh ding bol ding ho jong, i ho sei in. Physical lama jong chun, hung potdoh teng uleh, Pathen thu hihen lang, taona hihen lang, hijeng jongle, phone a kijam a noutin, kijam a noutin, kihou jiji u te. Hichu achaina pen a ga sei inte. Seina ho, Pathen in, bot la va ding Pathen thu pi tang lou te. Khaile, khaile, pan tu le. Tua hi chibai ga kibol u te. Taokhomna inei diu ahi in na. Ajeh chu chaplain pu hi jinga phaiya che ding ahitan. Achedoh teng le hin direct a Churachandpur lam che pai lou ding ahin. Akin ho hi suhfel ding aumin.